Zdravo. Hello. Hej. Hola. Привет. Hello. Bonjour. Ćao. Strani jezici. Pozdravi kada se rastajate na engleskom jeziku. Goodbye. Doviđenja. Ćao. Goodbye. Bye. Ćao-ćao. Bye bye. Vidimo se kasnije. See you later. See ya. Vidimo se uskoro. See you soon. Čuvaj se. Take care. Uživaj u danu. Lijepo provedi dan. Have a good day. Laku noć. Good night. Goodbye. Pozdravi kada se rastajate na engleskom jeziku. Zdravo. Hello. Hej. Hola. Привет. Hello. Bonjour. Ćao. Strani jezici.